Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tisanayambe kuyankhula china chilichonse, tatiye tionere kaye video iyi. Tiyambe motere ndikunena kuti mudamvako chiyani zokhuzana ndi age limit. Kodi nkhani yokhuzana ndi age limit mwayamba kuyimva liti? Kodi ikutanthauzanji? Nanga anthu akuona ngati kuti nkhani yokhuzana ndi age limit ikupanga target ndani? Mwa atsogoleri onse amene akuoneka kuti akuyimira pa udindo wa president, mtsogoleri wa chipani cha DPP yekha ndi amene akuoneka kuti ndi wamkulu kwambiri. Nde lamulo likakhazikitsidwa, anthu a chipani cha DPP akuopa kunena kuti mwina adati atha kulephera kuyimisidwa nawo pa zisankho zimenezi. Koma kodi zimenezi ngati zikupanga target apita muthalika, kodi nchifukwa chake choti iwowa akuopedwa kuti atha kuwina? Nanga nchifukwa chani anthu akulimbikira za bill imeneyi? Koma anthu ambiri ayankhulapo pa nkhani yokhuzana ndi age limit, ndipo zambiri zalankhulidwa. Koma pano tiyambe kaye ndi kulankhula kwa Pastor Shumba pa nkhani yokhuzana ndi age limit. Tatiye tiyambe kuti Ashumba akuti bwanji zokhuzana ndi age limit. Kodi iwowa amva kuti chikuchitika ndi chiyani? Ndipo munthu amene akufuna kuti abwerese bill imene mnyumba ya malamulo ndi ndani? Tatiye tikhale limodzi timvesere mwachidwi kuti Ashumba abwera ndi zotani. Kuchokera kuno ku Rise and Shining group of companies, tikupatsirani nkhani zimene zikuchitika m'dziko muno, zotsamwitsa, zopatsa phwete, zopatsa chidwi, komanso zolimbikitsa. Mawa uno lero pa chisanu, lero ndi pa 6 mtero choncho 2025 mwezi wa March. Ndine wanu imauja Pastor Moses Shumba. Na Malawi ndakhala ndikuyankhula kwambiri mwina mwezi sipano watha zokhuzana ndi nkhani ya age limit. Ndakhala ndikuyandira mafunso ochuluka kwambiri kuchokera kwa anthu osiyanasiyana pamene akumva kuti nkhani ya age limit ikukula msinkhu ku nyumba ya malamulo, zimene mwambali zina anthu ena akuluakulu ayamba kulowererapo kufuna kuti nkhani imene ya age limit ipitirire ku nyumba ya malamulo. Kwamvekanso kuti amene adayambitsa nkhani ya age limit dzulo akayifikisa nkhani ku nyumba ya malamulo, ndipo kuti aphungu a nyumba ya malamulo akambirane nkhani ya age limit. Ndimafuna ndifotokoze kunena kuti ndi ufulu wa munthu wina aliyense kupanga chimene angafune motsatira ndondomeko kapena kuti malamulo a dziko lino. Anthu masautsika kuyimba mafoni, kulowa ku inbox, kutumiza ma SMS, kundifunsa kuti ndikufotokoze kapati nditanthauzire pomveka bwino kuti kodi zikutheka bwanji. Okondedwa Malawi, ndimafuna mudziwe kunena kuti palibe amene angaletse mnzake kupanga chimene akufuna. Ngati mmaganizo mwakemo
wachikhazikitsa kuti akufuna apange, komano china chilichonse chimakhala ndi chiyambi komanso pothera. Ngakhale ulendo mutha kutenga msewu wopita ku Mangochi, muyenda koma mukapeza kuti ulendo uja msewu umene mwatenga uja ukuthera m'madzi kuja amati ku Bay, ku Monkey Bay. Akamati Bay ndeti msewu umene mwatenga watala umene ukupita kukathera m'madzi. Choncho china chilichonse chimakhala ndi chiyambi komanso pothera. Nkhani ya age limit ndakhala ndikufotokoza kuti si nkhani yongonera kuti kuyiyamba lero mawa yatha, bilu yapasa, aphunga nyumba malamulo avomereza chinthu chicha chayamba kugwira ntchito. Ayi, zimenezo ndakhala ndikuyankhula ndithu, koma kuti mwina Malawi kumva kumativuta. Chifukwa mukadakhala kuti mumandimvetsa zimene ndakhala ndikufotokoza, nena kuti si chinthu chongoti lero ndi lero chatheka. Nkhawa za Malawi ochuluka zilipo nena kuti kodi bill imene ikalowa ku parliament ikapasa, sindiye kuti Profesa Arthur Peter Mutharika basi sayimaso. Yankho nali tsopano Malawi. Chimene ndikukuyankhani lero chikhale mkati mwa mtima yanu, chikhazikike ndipo muchitsatire. Kunena kuti mdima ungakule bwanji kunja kumacha basi, mtunda ungakule bwanji timafika malo ena opita kunsetse. Mvula ngakhale itabwera yoopsa bwanji, koma ndithu imasiya ndipo kunja kumayera. Chimozimozi nthawi ya chigumula cha Nowa kunabwera mvula yovumba usiku ndi usana osasiya, koma ndithu inafika nthawi yoti mvula idatha ndipo kunjanso kudauma. Ndikuyankhula izi chifukwa chani? Bilu ya age limit ndikusintha kwa malamulo ena amene tili nawo mdziko muno, amene takhala tikuyendesa mdziko muno kuchokera mu zaka zimene anthu anayamba kukhazikitsa malamulo achipani chimodzi, kuzabweranso malamulo a zipani zambiri zimene timati democracy kufikira date ya lero. Choncho panalibe lamulo lililonse limene limafotokoza kuti munthu akhoza kuyamba kugwira ntchito zaka mwakuti. Ndi chimodzimodzi pamene pali malamulo amene amafotokoza kunena kuti mwana wamkazi asakwatiwe pamene asanafike zaka 18 kapena 19 kupita chitsogolo. Lamulo limene mukalitsatira bwinobwino silimafotokoza malire a zaka za mwana wamkazi kuti akafika zaka zakuti asakwatiwe kapena asabereke. Palibe. Lamulolo limazithetsa lokha, chifukwa kubereka kwa mzimayi amakuyambitsa ndi Mulungu, komanso kutseka kwa mzimayi kubereka amakutseketsanso ndi Mulungu. Zikungochitika kuti masiku ano chizungu chalowa kwambiri kuti azimayi ambiri kugwisa ntchito mankhwala kapena kutinso kuyimitsa kubereka kudzera muzipatala, zimene amayika zina pa mkono, zina amamwa mapiritsi, zina amakabaisa kuti asaberekenso. Koma tikatsata kwambiri ndondomeko za zaka za makolo athu, kunalibe kupita ku chipatala kukatseketsa kubereka. Munthu akakula amene amadziwa kuti uyu msinkhu wake wasaberekenso anali Mulungu yekha. Zimenezo mundivomereza anthu amene muli ndi zaka zoposa 40 kupita kutsogolo. Choncho lamulo limene linakhazikitsidwa mdziko muno sili kunena china chilichonse chokhudzana kuti munthu akafuna kukhala president ayambire zaka 35 kupita chitsogolo, ndipo palibe malire amene adaperekedwa kwa munthuyo
pokhapokhapo ngati mulungu wamuyitana adakali wachichepere kapenanso pokhapokha ngati udindo wake uja watha adakali ndi mphamvu. Komanso munthuyo akhoza kulamula ngati anthu atamukonda kuchokera pa zaka 10 kutsika pansi, potengera ndi malamulo amene adapalekedwa mdziko muno kuti president akhoza kuyima matemu awiri, kuti temu yoyamba zaka 5, temu yachiwiriso zaka 5. Zikatere ndiye kuti kwa iyeyo kwatha, apangenso zina zimene angakwanitse pa moyo wake. Choncho Profesa Arthur Peter Mutharika atalamula zaka 5 nkuyambaso temu ina yomaliza zidayimitsidwa pa njira chimene adalamula iye ndi chaka chimodzi chokha, chimene malamulo akumulolanso Profesa Arthur Peter Mutharika kuyimira chifukwa sanamalize zaka zake. Chimodzimodzinso mayi Joyce Banda malamulo akuwalolanso kuti akhozanso kuyimira kukhalanso president chifukwa sanamalize matems awo autsogoleri. Izi zikusonyeza kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika zaka zimene ali nazo sizikumpangitsa iyeyo kukanika kuyimira dziko lino ngati president ayi, chifukwa ndanena kale kuti pa malamulo a zaka sakunenapo kuti munthu akafika zaka zakuti asakhalenso mtsogoleri wa dziko. Choncho chimene chapangisa kuti anthu muzidzidzimuka ndi chifukwa chimene chabwera chinena kuti kwabwera private bill ku nyumba ya malamulo imene ikulimbana ndi zaka za munthu. Ndiye ndinanena kuti sizingatheke kuti pamene anthu akukonzekera kupita kuchisankho panapa tasala ndi miyezi 5 yeniyeni, tasala ndi masiku owerengeka 195 days ngati sindikulakwisa 94 days 194 days amene atsala kuti tikayambe nkhani imeneyi ndi kuyimaliza. Sizingatheke chifukwa chani? Private bill yachokera kwa anthu osati kwa aphungu a nyumba ya malamulo amene amakakambirana za malamulo. Ntchito ya aphungu a nyumba ya malamulo kwakukulu msinkhu ndi kukambirana za malamulo oyendesera dziko. Komano pamala pa zimene iwo anakhala kuti akufuna kukambirana panalibepo bill imene ya age limit. Age limit yachita kubwera kuchokera kwa anthu wamba amene sitiloledwa, amene tilibe mphamvu yokapanga nawo malamulo, popeza kuti anthu amenewo amachita kusankhidwa ndi community kuti inu mwatiyenereza kuti mukatiyimirire kukhala amodzi okapanga nawo malamulo a dziko lino. Choncho bill iyi yachitika ndi anthu ena ankhwizi, ankhanza, amantha, augogodi, amtima ozivutitsa ndi kukula mtima kwawo kuti izi aphungu a nyumba ya malamulo akakambirane, ndipo ngati bill iyi itapasa pakhale ndondomeko yonena kuti munthu akafika zaka zakuti zimene zikufuna kutchulidwa zokha ndi 80 asakhalenso president wa dziko lino. Amalawi anzanga, ndikufuna mundimvetse kunena kuti patakali panopa ngakhale bill itakalowa mu nyumba ya malamulo, ngakhale aphungu a nyumba ya malamulo atayamba kuyikambirana bill ndipo bill itakhati yapasa ku nyumba ya malamuloko yadutsa kuti ikhale lamulo, sikuti zingochitika mwa pompopompo nkuyamba kugwiritsidwa ntchito. Ayi, ndibwerezenso pamenepo mundimvetsetse Amalawi okonda dziko lanu kuti pamene zipani zosiyanasiyana zimene zili mdziko muno zinapanga misonkhano yawo yosankhanso adindo kuti awayimirire pa chisankho chimene chikubwerachi chijamanena kuti convention, zitasankha zipani zambiri zidamaliza ndi kusankha adindo amene awayenereza kuti akhoza kuwayimirira pa chipani chawocho
kuti munthu amene yoyo adzakhale pa ballot paper kutsogolera chipanicho ndi kuti atawina munthuyo adzakhala president wa dziko lino. Ndipereka mwachitsanzo kunena kuti chipani cha Democratic Progressive Party chinasankha Profesa Arthur Peter Mutharika amene tikayerekeza ndi zipani zina zonse ndi yekhayo amene ali ndi zaka zochuluka kuposa makandidati a zipani zina monga MCP, PP, PDP, UTM, Ford, UDF, mungotchulapo zipani zochepa chabe kuti ena onse azipani zimene ndatchulapo ndi ochepa msinkhu poyerekeza ndi zaka za candidate wa chipani cha DPP amene ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye tikatsata bwino lomwe pandale tinena kuti biluyi yabwera chifukwa cha Profesa Arthur Peter Mutharika. Komanso biluyi sikuti ikubwera chifukwa cha chikondi kapena kuti no profesa ndamene akupondereza achinyamata kuti asakhale president kapena asayime nawo mipando ya president. Ayi, si choncho. Koma kuti no mjanafotokozera kuti ndi nkhwizi, nkhanza, ugogodi kopenanso mwina mantha amene ali nawo anthuwo poona ndi mmene enawo ali mmene ayendesera dziko komanso mmene akhalira ndi amalawi anzawo kuti ngati atawina sizizawayendera bwino, sizizawakhalira bwino, sizizawachitiranso bwino. Ndi chifukwa chake biluyi ikukakamizidwa kuti aphungu a nyumba ya malamulo akakambirane. Mundikhululukira amalawi anzanga kuti no mwina VN ikhala yayitali chifandufandi itambasule kuti amalawi muchoke nkhawa zimene muli nazo. Ine ndimatsuka ubongo wa munthu ndi kukhazikika mu chimene munthu akuyenera kukhala. That is why sinditha kungoyankhula nkhani bla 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 bla. Ayi, koma ndisabadutse nkhaniyo, nditambasule nkhaniyo kuti imveke bwinobwino. Ndiye ntchito yanga imene Mulungu adandipatsa kwa inu azibale anga dziko lonse lino la Malawi komanso ngakhale azibale anga amene muli mayiko ena akunja. Musakhale ndi nkhawa. Mawu amene ndingayankhule ndonena kuti wina afune wina asafune, Profesa Arthur Peter Mutharika amene ndi candidate yekhayo amene anasankhidwa ku chipani cha DPP mnthawi ya convention kuti ayima nawo ndipo akhala pa ballot paper mu chisankho chimene chikubwerachi, ndipo amalawi muzavotera mmene mukufunira makamaka mmene muli ndi nkhawa chifukwa cha age limit. Ndikunena izi chifukwa chani? Patakali pano palibe lamulo limene likunena kuti APM sangayime chifukwa cha zaka zake. 1. 2. Bilu ingakera kali alowa nyumba ya malamulo, aphungu akambirana, apanga debate yawoyo, apanga kuti kaya kusankha ndiye amene akuponya voti ndiye yapezeka kuti bilu ija yabutsa yapasa. Sindiye kuti ndi pompo bilu yo iyamba kugwira ntchito muchandafotokozera. Ayi, idutsa madera osiyanasiyana. 1. Ipitanso kwa amalawi ochuluka alowererapo afufuze apeze kuti kodi amalawi chinthuchi akuchivomereza, ndiye kuti chibweranso kuma communities, kwa mafumu, kwa anthu amba, komanso mwina kudzipani zosiyanasiyana, komanso kwa mabungwe otchuka akuluakulu osiyanasiyana kuti nawonso apangenso debate yawo apeze yankho nati ndikoyenera patakali pano kuti chinthu chiyambe kugwira ntchito kapenanso ayi sikoyenera. Kuposaposapo chinthuchi akachiunikiranso azasaja amene amadziwa bwino za malamulo, timati a law society, ndi bungwe lithu lodziwa malamulo a dziko lino, nawonso atengapo mbali kukaunikira kuti kodi ndizoyenera kutero kapena ayi.
kuposaposapo khoti lalikulu limene timatcha kuti Malawi Supreme Court of Appeal limenenso lilandire nkhaniyi liwunikireponso kodi ndizoyenera kuti malamulo amenewa agwira ntchito kapena ayi. Mutha kuona kuti ndondomeko zonse ndikufotokoza apazi sizingachitike ndi mwezi umodzi, masiku awiri, miyezi iwiri. Ayi, ndi nthawi ndithu yayitali imene izinkaso kuti kutsendera kupita ku chisankho. Koposaposa zimenezozo akuluakulu ndifamu ndimvese kusintha lamulo kuti liyambe kugwira ntchito kuchokera kwa anthu usati ku nyumba ya malamulo ndi ntchito yayikulu kwambiri chifukwa ndi lamulo lofunika kuwunikanso kuti kodi lamulo limeneli silikuchitiranso nkhanza anthu achikulire, silikupsinja anthu achikulire, kodi kumeneko si tsankho? Tinene mosapyatira, lamulo limene la age limit ndi tsankho. Lamulo limene likubwerali la age limit ndikupsinja anthu achikulire komanso kuphwanya malamulo anthu achikulire, zimene zikusonyeza kuti no akuluakulu si anthu ofunikira mdziko la Malawi. Mwina ndinganene kuti ndi lamulo limene likhoza kuyamba kuchitika mdziko kapena kuti mu Africa muno koyamba, chifukwa tikasata ndondomeko za mapresident ambiri a mu Africa muno pali ena panopa as I am talking ali ndi zaka 92 koma akulamulirabe, chifukwa kuti malamulo akoko sakunena kuti president akhoza kuyimira kapena asayimire ngati wafika zaka 80 kapena 85. Ayi, palibe malamulo ngati amenewo. Choncho kubweza malamulo amenewa ayeneranso kuwunikiridwa modekha bwino kuti kodi sakupsinja, kodi sakupha ufulu. Pamene malamulo timalimbikisa nkhani ya human rights, ufulu wa munthu, kuti munthu atetezedwe, munthu ali ndi ufulu okhala mdziko muno, munthu ali ndi ufulu opanga chimene angakwanitse ngakhale atakhati munthuyo ndokalamba. Ndipo kuli mabungwe amene amamenyera maufulu a anthu osiyanasiyana. Ndine napo mena bungwe limodzi mwa chitsanzo limene amati Malawi Freedom Fighters, limene ndi bungwe limene limayang'ana ufulu wa munthu kuyambira mwana ongobadwa kumene akangolira ng'a amene ali ndi ufulu wake kufikiranso kwa nkhalamba imene ikuyanikidwa pa dzuwa kuti ikulephera kutuluka kapenanso kulowa m'nyumba yokha. Imene ija iliso ndi ufulu imene bungwe limene limateteza limayang'anira munthu ngati amene kuti asaphwanyiridwe ufulu wake wina uliwonse. Ndi meme kwa mabungwe osiyanasiyana amene ali mdziko muno, amene ni mabungwe oyima paokha, amenenso amayang'anira maufulu a anthu. Nena kuti ni ntchito yanu tsopano pano kudzuka ndi kutenganso mbali pofuna kuteteza ufulu wa anthu achikulire madera athu onse pa maudindo osiyanasiyana ndi muzochitika zina zonse, kuti lamulo limeneli likamawunikiridwa liwunikiridwe mozama ndi kuti lisaphinje achikulire mdziko muno. Zimene zaonesa kale kuti achikulire ambiri mbuyomu alandira nkhanza, ena kuotchedwa, ena kumenyedwa, ena kumwetsedwa sabola, ena kupakidwa chitedze chifukwa choti madera awo kukumveka kuti kwamwalira munthu mwadzidzidzi, ndipo akuganiza kuti munthu amene wamwalira chifukwa kuti gogo amene watengapo mbali kupha munthu amene, kapenanso ayi mvula yavuta kudera kwawoko ndipo ndi gogo amene akumanga mvula. Zimenezo tazimvapo ndipo tazionapo. Zimene zikusonyeza kuti malamulo athu a dziko lino sakulola kuti munthu wina aliyense wamkulu azunzidwe kapena apsinjidwe. Choncho ndikumema Amalawi nonse amene muli ndi nkhawa kunena kuti lamulo likhoza kubwera koma lidutsa mwambiri kuti liwunikiridwe ndi dzipani, ndi mabungwe, komanso makhoti athu akuluakulu, komanso mipingo adzipani ndi ena onse okhuzidwa kuti likhazikike lamuloli kapenanso lilephereke lamuloli.
choncho nkhani si nkhani ya tsiku limodzi, si nkhani ya masiku 5, si nkhani ya miyezi 3, koma ni nkhani yoti ikhalitsa ikuzukutidwa ndi azukuti athu amene amadziwa kupanga malamulo m'dziko muno. Choncho nimafuna ndimemeze nonse kunena kuti Amalawi amene mukukonda dziko lanu, amene mukukonda Profesa Arthur Peter Mutharika, kunena kuti ngakhale bilu italowa ku nyumba ya malamulo koma ikuwunikiridwanso mwapaderadera ndi amabungwe, ikuwunikiridwanso mwapaderadera ndi anthu odziwa za malamulo, komanso iwunikiridwanso mwapaderadera ndi anthu akumakhoti, komanso ndi anthu ena okhudzika kuti likhale lamulo kapena lisakhale lamulo. Zimenezi sizichitika mwa masiku ochepa koma mwa kanthawi. Okondedwa Amalawi, mundimvetse kunena kuti chisankho chimene chikubwerachi chichitika ndithu, ndipo Profesa Arthur Peter Mutharika ayima nawo. Ngati ndi bilu ya age limit yo ichitika koma si lero, si mawa, si chaka chino, nthawi ndi yayitali kwambiri kuti anthu apange zimenezo. Mpaka anthu titapanga mavoti athu pa 16 September pano ndi kuvotera mtsogoleri amene tikumufuna kuti Amalawi atitumikire. Mwina amene ndatambaso chonchimu ndafotokoza bwino momveka bwino kwambiri kunena kuti malamulo panopa sakulola, koma ngati ndi lamulo loti likoza kulola ndeti lichita kukhalapo ndipo motsatira ndondomeko zonse zimene ndafotokoza apazi kuti makhoti atengapo mbali. Komanso chosangalatsa nchoti bilu ikalowa ku nyumba ya malamulo, chipani cha DPP chili ndi mphamvu kupita kukatenga chiletso kuyimitsa bilu imeneyi. Si chipani chokha, ngakhalenso anthu ena akufuna kwabwino mutili ndi mphamvu siyopita kukatenganso chiletso ku makhoti abwalo lino. Chifukwa chani? Chifukwa likhaso nkhani yayambanso kugwira ntchito ku nyumba ya malamulo, ndipo malamulo amalola kukatenga chiletso. Mwachidule kwambiri kuti tinene kuti bilu ikalowa ku nyumba ya malamulo, kuthekera kokatengano chiletso tsopano kuchitika ndipo kutheka popanda choletsa china chonse. Makhoti amayambanso kuwunikira kuti kodi chinthuchi chikuyenera kutero kapena ayi. Choncho Amalawi dziwani kuti kutambaso mene ndatambasulako kukuthandizeni kuzindikira choonadi kunena kuti musadere nkhawa. Profesa Arthur Peter Mutharika ayima pa chisankho chimene chikubwerachi. Ndilekezere pamwepa pa nkhani imeneyi, ndipo kuti sindiyankhulanso nkhani ina padakali pano, koma mukanipasa mpata Mulungu akandisamaliranso mawa zakubwerawa ndidulusa lero bomba lowongola mafupa tsopano muja ndinafotokoza kuti ndayamba kuphulitsa zitupsa ndipo ndamalizitsa. Ngati sindipitiriza kuphulitsako madera ena asala, ndiye kuti lero ndiyambano kuwongola mafupa kuti ndiyende naye chimodzimodzi president wa dziko lino amene nayenso adakali mkati mophulitsa zitupsa komanso kuwongola mafupa mzaka zonse 5, koma ine ndipanga zimenezi kwa masiku 3 okha ndikumaliza. Apapa ndiye kuti pakhalapo tino alole akane chiveni chimene chitatuluke chakumasana kuno chikhala choopsa kwambiri, chimene ena samwa nacho madzi, chifukwa ndikuona kuti zibwana zikuchulukachulukira mdziko muno zimene zikufuna kupsinja Amalawi. Ndiye ndikamba kuwongola mafupa ena musandizonde, musandisake, chifukwa ndikuyimira Amalawi ochuluka kwambiri kuti ndiathandizire, ndipo kuti Mulungu akhenani pondigwisa ntchito ngati imeneyi imene sindikulandirapo malipiro ena aliwonse, koma ndikudziwa kuti Mulungu adzandilipira pa ntchito yayikulu imene ndikugwira kuyimira Amalawi. Mukhale ndi mawa bwino Amalawi nonse. Pastor Shumba ndilo dzina langa, mkango weniweni wa Amalawi, mwana wa Nankhoma. Bye bye. Mukhale ndi mawa pamba.